नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं हमारे बुक के एक न्यूमेरिकल की। न्यूमेरिकल क्या है? हाउ मैनी ml ऑफ 0.1 m HCl आर रिक्वायर्ड टू रिएक्ट कंप्लीटली विथ 1 ग्राम मिक्सचर ऑफ सोडियम कार्बोनेट एंड सोडियम हाइड्रोकार्बन कार्बोनेट कंटेनिंग इक्विमोलर अमाउंट ऑफ बोथ। दो कंपाउंड है, दोनों नंबर ऑफ मोल्स में इक्वल है और दोनों का मास कितना है हमारे पास में 1 ग्राम। क्वेश्चन में ध्यान क्या देना है? उनका मास इक्वल नहीं है, उनके नंबर ऑफ द मोल्स इक्वल है। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि 0.1 m कॉन्सेंट्रेशन वाला HCl का कितना ml हमें चाहिए जो इस मिक्सचर से कंप्लीटली रिएक्शन कर सके। लेट वी सॉल्व दिस न्यूमेरिकल। नाउ लुक, mass of the mixture is 1 gram. Amount of the mixture is 1 gram. We write all the information in a tabular form. That is very easy to understand. Now look, amount of sodium carbonate is x gram. So the amount of sodium hydrogen carbonate is 1 minus x. Molar mass of sodium carbonate is 106. Molar mass of sodium hydrogen carbonate is 84. So the number of the moles, mass divided by molar mass, x by 106. In this case 1 minus x divided by 84. This is the number of moles. According to the problem, in mixture compounds are present in equimolar composition. कि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स कैसे हैं? इक्वल है। जब दोनों के नंबर ऑफ मोल्स इक्वल हैं, दैट मीन x by 106 is equals to 1 minus x by 84. So we solve this equation, and after solving this equation we got the value of x, that is the 0.558. This is the value of x, and x is the mass of sodium carbonate. So we again write this information. The mass of the sodium carbonate is 0.558. Same way the mass of the sodium hydrogen carbonate is, हम लोग क्या करेंगे, 1 में से माइनस कर देंगे किसको? 0.558 को। सो द मास ऑफ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज 0.442। 1 में से सब्सट्रैक्ट क्यों किया? बिकॉज द टोटल मास ऑफ मिक्सचर इज 1 ग्राम। सो द नंबर ऑफ द मोल्स ऑफ सोडियम कार्बोनेट एंड सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, we calculate, the answer is come same because those are present in equimolar composition. So number of the moles are 0.00526 for sodium carbonate and sodium hydrogen carbonate. According to the reactions takes place between sodium carbonate and HCl. Look, in this equation, the 2 moles of HCl is required to react with 1 mole of sodium carbonate. 1 mole sodium carbonate react with the 2 mole of HCl. So how many moles of sodium carbonate we have? 0.00526 moles. So इस मोल से रिएक्ट करने के लिए हमें कितना HCl चाहिएगा? That amount is the 2 into 0.00526. So that value is the 0.01052. This is the amount of HCl required to react with sodium carbonate. In the same way, the sodium hydrogen carbonate, 1 mole of the sodium hydrogen carbonate react with 1 mole of HCl. So the required amount of the HCl is 0.00526. So total amount of the HCl that is required is sum of these two quantities, that is 0.01578 mole. We know the formula of molarity. The formula of the molarity say molarity is equals to mole of HCl divided by volume of solution in ml into 1000. We put all these value. The concentration of the HCl solution is already given, that is the 0.1 mole of the HCl that is required. The total mole is 0.01578. Volume of solution to be find out multiplied by 1000. When we solve this problem, we require 158 ml of HCl to react completely with the 1 gram equimolar mixture of sodium carbonate and sodium hydrogen carbonate. This one is the answer of our this numerical. Thank you.